Jadi di amanta raja, inanta soripada, hami sian hasuhuton Pakpahan parjolo mandokkon mauliate godang di siala haroromu dohot di haradeon ni rohamuna, i ma di acara laho paborhathon anak nami on. Ia anak nami na margoar Hotman Paulus Pakpahan manang Bapak Ita Pakpahan. Tubu ma anak nami on tanggal 14 bulan 2 taon 1974. Marujung ngolu ma anak nami on tanggal 26 bulan 2 taon 2025. Marumur ma ianakhon nami on kurang lebih 51 taon, 51 taon 12 ari. I ma na nitubuhon ni dainang Ompu Dewi boru Siregar. I ma na gabe tulang di ulaon sadari on. Raja i ma tulang nami Siregar na gabe tulang di acara na parpudi laho paborhathon anak nami on. Marnasohotan ma ianakhon nami on di taon 2000 tu boru ni raja i, boru Tarigan. Gabe do nasida. Titir do maranak, titir do nang marboru. Tubu ma di nasida dua anak baoa, sada boru. Mauliate ma di Tuhanta marhite angka tangiangmu amang raja inang soripada. Gabe nasida. I ma na gabe hulahula di ulaon paborhathon anak nami on. Ia dainang boru ni raja i, boru Tarigan, i ma na tubuhon puan kalimbubu hami marga Barus margana. Mauliate ma amang raja inang soripada di saluhut angka pambahenanmu na uli na denggan i. Tangkas do hupangkilalahon hami sude. Tung tarhibur do hami sian hasuhuton. I ma di haroromu dohot di angka hata na uli hata na denggan dohot pambahenanmu marhite holongmuna. Amang raja inang soripada, mangido mangelek dope hami tu hamuna asa boan hamu di tangiangmuna. I ma dainang parumaen nami asa anggiat ma margogo tibu tarapul. Asa anggiat dipasupasu Tuhanta angka na niula ni tanganna, dipasaut angka na sinangkapanna, asa adong gogona laho parmudumuduhon pahompu nami. Suang songon i ma nang di pahompu nami na tolu i. Boan hamu amang di tangiangmu asa anggiat anak na gabe sibanggahononta i sogot, na mambahen las rohanta jala na mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Di hamu saluhutna amanta raja inanta soripada, bangkon hami amang di hajolmaon. Sai adong do angka na hurang lobi. Alani amang raja inang soripada, molo tung adong angka pambahenan ni anakkon nami na hurang lobi andorang di ngoluna, mangido hami tu hamu angka situan na rorop, asa salpuhon hamu ma sian bagasan rohamu, unang gabe mangambati langka ni anakkon nami on laho mandapothon Tuhan i. Asa dohonon nami songon hata ni situatua, demban do napuran na niatut ni boru ni raja. Molo tung adong angka pambahenan ni anakkon nami na hurang lobi andorang di ngoluna, mangido hami amang raja inang soripada, boan hamu ma sian bagasan rohamuna. Songon i ma amang raja inang soripada, jujur ngolu na boi huhatahon hami. Molo tung adong angka na hurang lobi, rade do hami patuduhonmu amang raja inang soripada, tarlumobi ma di tulang nami, suang songon i ma angka hulahula nami saluhutna. Mauliate ma di amanta raja inanta soripada. Sahat sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tapatupa acara na laho paborhathon anak nami on tu inganan parsatongkinan i. Sahat ma i tu saluhutna leleng mangolu. Sahat ma tu panggabean. Sahat ma tu parhorasan. Horas ma di saluhutna. Horas.